Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Ito'y titimek tinamdama, may sa timek, ang mga ipugpukaw, ani Apo Isus, umay manen, agsagana ka sumabed ken kuana, ken parentigem tindalan na. Jesus, my Lord, will love me forever. From him no power of evil can sever. He gave his life to ransom my soul. Now I belong to him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years of time alone, but for eternity. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years of time alone, but for eternity. Joy floods my soul, for Jesus has saved me, freed me from sin that long had enslaved me. His precious blood he gave to redeem. Now I belong to him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years of time alone, but for eternity. Now I belong to him. Madi po dito Los Angeles, California, USA. Ti stasyon KOGH 94.3 FM. At ti manenti pagayam yu Pastor Vic Ariola III kumapkablao. Idadon na ti pambendisyon ni Apo Diyos kadagiti pagtaengan aro-aro bayan ken barbarangay, syudades ken luglugar anyaman nga pagurasan ti lubong nga pakadanunan daytoy programa Timek Tinamnama. Ni Apo Diyos kumagagayem ti mangtaginayon ti salonat tayo ken ti panagtalek tayo ken kuana panakipagpagna ken ni Apo Jesus itinaldawaldaw. Ti programa Timek Tinamnama ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. May isa nga panagministro ti Seventh-day Adventist Church di Talogaryo. Ket ita agkararag tayo. Itanawa po nga agadal kamin kadigiti sasaom. At tuyda digiti gagayem, agdengdengeg, iti innem apulok ket innem,
nga pagpagilyan at dadata Apo nga dumdumngeg titimek ni Apo Dios babayan ti panangaramat mo to'y gayem kanadipen mo. O Apo, bendisyonam daytoy nga aldaw. Dating kang panagadal manen, no kasano nga makaited, itinan anaya bendisyon ti panagtulnog ken panakipagnaken ka. Marek nami kaditi iaawag ni Apo Isus kadagiti panagbiag mi. Ikararag mi ti tunggal familia, dagiti masaksakit na Apo, lalo kadagiti apanawen. Agasam ida, isublim dayta nga biag, ikami dati gundaway Apo nga agbiag, tumabalindamet nga isuko dayta nga biag, ken pagbiyagan dati na bendisyonan, amasangwanan, kastamit iti agdama. Ikararag mi na Apo, ti tunggal lugar, dagiti komunidad nga representaran mi. Marek nami kaditi tal na kan ragsak. Ti panagkaykay sami kadagiti papagayam mi, pampamilya mi. Iti kaiglesyaan mi. Apo gyaman kami dati maudi nga padto, apa nakaykasaba ti maudi nga damag ti panakaysalakan. Adda kumamit Apo nga umabot kadagiti lugar nga pagdengdenggan mi. Agyaman kami, tasikan ti agsao, babaen ting kampanagadal. Daytoy sumarunumanen nga adal mababen ti panagturnog. Agsipud na dinawat mida, tinapateg anagan na po may Jesus. Amen. Amen. Itultuloy tayo gagayem, iti adal tayo may papan ti panagturnog. Amoyo ni Jesus, sinalimutmutan na dagiti bilbilin ni Amana. Naibagakon dayta dayti naudi nga broadcast tayo. Isang itultuloy tayo dayti nga adal. Agsipud ta adu dagiti masursuro tayo ken maadal tayo. Nga oray pay kayam ni Apo Isus ket nagtulnog kadagiti bilbilin ni Amana. Gagayem ti nananay nga panagtulnog ni Kristo kadagiti bilbilin ni Amana. Isu ti kinananay ti mamati iti Dios. May sa dayta gayem nga addang aramiden no sika ket pudno met la amamati ka kenkuana. Amoyo iti kinatao ni Apo Jesus. Nagtungpal kadagiti 10 a bilbilin tapno may pakita na kadagiti tattao ti kinalinteg ken kinapateg dayta nasanto na bilin. Ken may pakita na ati panakasubot agbunga ti panagtulnog iti linteg. Anya ti naaramid tapno matungpal ti kinalinteg ti linteg ti biag iti mamati. Amuyo gagayem imay ni Jesus ti kinasping ti managbasol tapno agtungpal iti linteg. Adda ka di pamaneknek mo, Pastor Ariola, dito na santuan nga surat. Adda. Kahit ko nga basain, dito yung libro ti Roma, Kapitulo 8, versikulo 3 ken 4, kat kastay ko ti kunana. Tati saan amabalinan ti linteg, idinto anapakapoy gapu iti lasag. Inaramid ti Dios nga imbaon na ti anak na akasping ti lasag ama nagbasol ket gapu iti basol impatay na ti dusa ti basol iti lasag. Mapantay di versikulo 4 napintas launay di versikulo 4 kapitulo 8 kunana toy. Tapno ti kinalinteg ti linteg matungpal kuma kada tayo asaan agbiag ti linalasag no diket iti na espirituan. Inton makita tayon dagiti sermata ti Dios nga ti linteg kasaan nga makapatagsen no diket mabindisyonan iti tao. Dayjay dusa nga may paay gaputa agsalungasing tayo no mapantayon ken kuana kiti pakawan tayon digiti basbasol tayon ipaayan ni Apo Jesus dayjay a kinalinteg na amuyo gamin. Datalo nga pa nakaisalakan. Naadal tayo dayta iti sumagmamano nga broadcast tayo.
Isu dayjay insalakan nan ni Apo Isus tinaglabas tayo. Salvation of the guilt of sin, dayjay mangburburibor nga baso ka insalakan nan dayjay. Isu dayjay ti makonkona nga naisalakan ako. Babayan ti dara ni Apo Isus. Kiti may kadwa nga panakaisalakan isu dayjay may salsalakan ak itinaldaw. We are being saved from the power of sin. Isalsalakan ang babayan dayjay panakabalin ti basol tinaldawal-daw. Isu nga naisalakan akon itinaglabas ko ta pinakawanan ni Apo Isus. Ket indeklara akon akas nga haanak nga nagbasol. Maarami daday tagayem intun mapangka ken kuana. May kadwa ko nagtatay, may salsalakan na tinaldawal daw. I can do all things to Christ. Mabalinak amin. Aba nagapot. Kini Apo Isus nga mamigsa mamagpapig sa kanya. Ikan na tayo ti pan nakabalin ka. Kiti may katluwa pan nakaisala, may salakan akto. Manipod ti kaawanan iti basol. Awantun iti effecto iti basol. Tadi jay sagsagana ni Apo Isus sa gloria nga agpaay ka dagiti managtulnog ken kuana. Madandan tu dayta sagot wenno balangat iti biag. Nga isu nga ragsaken dagiti tattao nga agtulnog. Gagayem ken kakabsat. Anya tinagragsakan ni Jesus at tinungpal. Dagiti bilbilin na. Iti nagtulnog kadagiti bilbilin ni Apo Dios. Nagtalinaed ti linteg. Nagtalinaed ti panagtulnog na. Ket di Salmo 40 versikulo 7 ken Hebreo 10 versikulo 5 kunatoy nagragsakan ni Apo Isus ti panagtulnog na kadagiti bilbilin ni Apo Dios. Adda kadi may basang Pastor Ariola. Ada basaek ni libro ti Salmo. O mapantay ti libro ti Salmo, kapitulo 40. At kastiti ko na nagagayem. Basahin tayo man dayjay. Salmo 40, versikulo 7. Kastiti ko na tinggen nyo kakapsat. Idi kasta kinunak adtoy umayak. Iti lukot ti libro. Adda anay surat amay panggep kanyak. Ni nakita yung kakabsat. Nalawag ditoy. Nga da, dagiti nailanad. Kastamet ti kunana di versikulo 8. Kunana ditoy, pagragsakak. Nga ramiden ti pagayatam o Diyos ko. Wen tilinteg mo, adda ti unag ti puso. Ni Apo Isus gagayem. Nagragsakan na ti nagtulnog ka ti bilbilin ni Amana. No nagragsakan ni Apo Isus ket nakita na dagiti nakaskas daw a banag nagapuan na daytoy anyan tulakit din kada tayo. Di tayo met kadi suruten daytang ehemplo in paay ni Apo Isus. Una Pastor Ariola nga napukaw mutten daytang alinteg. Adu dagiti mga kasaba nga mga ipukpukaw. Adu dagiti argumentos, dagiti pangpangulo ti relihiyon nga ibaga na awanan ti linteg. Nasuktanan iti linteg ti ayat. Ngano pantayo mabasayan kakabsat. Iti libro ti Mateo 5 versikulo 18. Anya ti kunana ditoy. 5:18 kunana toy nalawag amabasa iti kastoy kakabsat. Ala, sakbay tayong mapanti dayjay, mapantayo jay 17. Kunana toy, di kay pagarupen nga imayak amang dadail tilinteg, wenno kadagiti mamadto, sa anak nga imay, nga mang dadail no dikit mangtungpal. Ala, da kayo nga mga ibagbang nga awan tilinteg, imay magan tinungpal ni Apo Isus, sana mo pinukaw gayam, gagayem, kan kakabsat. Katalawag ako na natoy nagtalinaed ni Apo Isus na itang panagtulnog. Ket uray pa di libro ti Roma. Ibaga na daytoy nga hantay pukawen. Buwan hantay pukawen ti linteg.
Nagtalinaid, ay gana tatadapay lain tilintag ni Apo Diyos. Nakabubutang, dagiti tao ko na awan tilintag. Ngam no kamatin dama garod, dagiti mangdanyos kadakwada, uno mang papatay kadakwada, mabutang dama garod. Aglumang da, uno mapandatay sa baling nga lugar. No pasyente yung nadalintag ni Apo Diyos, ada kapya. Antay nga agbubutang, agsipod ta, adatal na, kinunak. Di na pan nga broadcast tayo. Yung kunana dito, igagayam. Iti libro ti Roma 3, versikulo 31. Pukawin tayo nga rod ay tilintag gaputi pamati. Ni kaanuman, no di ket pagtaginayunan tayo, tilintag. Roma 3:31. Dito kayem, imbasak ken ka, nagiti prueba. Nahan nga pinukaw ni Apo Jesus tilintag. Matthew 5:17. Ken Roma 3, versikulo 31. Kasano ti panag kinagnanayon tilintag ni Apo Dios. No basahin tayo manen, iti libro iti Matthew, kapitulo 5:18, kunana to'y tati kinapudnunak kunak kada kayo, nga agingga ti mapukaw ti langit kendaga, oral kumano may nga huta wenno tulnek, dinto mapukaw tilinteg, agingga iti suamin matungpalda. Agtalinaed ti kinagnanayon iti linteg gagayem. Kas ti panagtalinaed ti langit ken ti daga. Anya digiti dua nga nakabingbingayan ti linteg ni Apo Dios. Naibaga kon daytoy iti imuna nga broadcast tayo dinapan nga Domingo nga ti 10 nga bilin at dada nga nabingay iti dua. Ket mapantay man di libro iti Matthew kapitulo 22, versikulo 37 ken 38. Ket kita ente dito iti umuna nga nakabingayan na. Anya ti kunana ti nasantuan nga surat gagayem. Iti libro ti Matthew kapitulo 22, 37 ken 38. Kastoy ti kunana kakabsat. Ni Jesus kinunana ken kuana. Ayatem ti Apo a Dios mo, iti amin nga pusom, ken isu amin nakararuam, ken ti amin nga isip mo. 28 ko na natoy, daytoy isu ti umuna ken dakkalabilin. Nakita yung panagtulnog ken ni Apo Dios, isu dagiti umuna nga bilin. Isu nga nakitaan tayo dagiti duwang nga nakabingayan ti linteg. Umuna isu ti ayat, panagayat tayo ken ni Apo Dios. Anya may kadwa nga nakabingayan ti linteg. No mapantay manen iti libro ti Matthew kapitulo 22, versikulo 39 ken 40. Kasto ti kunana gagayem 39 at 40. Ket iti may kadwa isu ti umasping ken kuana. Ayatem ti padam a tao akas iti anya bagim. Wen. Kadagitoy duwa nga bilin naipukpuk amin alinteg ken ti sinao dagiti mamadto. Gagayem ko nga dumdum niya. Nagimbag gayam tilinteg ni Apo Dios. Kung kunatay laki din nga awanen ket napukawen. Isu gayam ni tinakayubingayan dadya umuna isu dadya panagayat tayo, panagarayon tayo kani Apo Dios. May kadwa, isu dadya panagayat tayo. Kadagiti sabsabali uno pada tayo na tao. Amuyo gagayem adu dagiti may bunga ti panagtulnog. Anya ti aramiden ti tao akas bunga ti ayat na ken ni Apo Dios. Dagitoy ti mapasama ken kakabsat. Takunana ijay libro ti Juan, mapantay ijay libro ti Juan 14 versikulo 15 kasto ti kunana basae kada kayo kakabsat 14 versikulo 15. No ayatendak ko na natoy. Tungpalan nyo, dagiti bilbilin ko. Ay ayaten nyo mutla ni Apo Jesus kausat. No mapantay di umuna nga Juan. Libro ti umuna nga Juan, na lawag nga kunana di jay kakabsat. Umuna nga Juan, kapitulo 5, versikulo
3. Hasta iti kunana gagayam. 5 versikulo 3. Basahin kada kayo. Ta kunana ti kastoy. Tadaytoy ti ayat ti Dios. Atong palin yu kuma dagiti bilbilin na. Ket dagiti bilbilin na sanda nga makapadagsen. Apay nga ipilit tayong awanan tilintag. Apay nga ibunan nagtayo kay ibaga na toy nga agtalinaed iti lintag. Ayat iti apo ken ayat ti Dios ket kunana toy. Kunana dagiti lintag wenno bilin na saanda nga makapadagsen. Tadaytoy iti ayat ti Dios. Gagayem ken kakabsat. Anya ti aramiden ti Dios kadagijay maki kayamot ken kuana. Dayjay maki relasyon wenno panakay konektar iti biag ken Kristo. Isu dayjay ti mapasama ken into no ti sangapulo nga bilin ket agbalinan nga paset ti panagbiag tay gagayem. Isurat na tilinteg na kadagiti isip ken puso da. Kas ka nga nagiti panawen dagiti Israelitas nga may basbasa dagiti dinteg ni Apo Dios ngem tatan. May palagipan ng gaputan ay mulan ay saad ti panunot ken ti puso tayo. Ket umay ti panagbasol makita tayo ken may palagip kada tayo. Nga di ka tayo agbasol agsipud ta ayatan ni Apo Dios. Idaydayaw tayo ti Dios. Ayatan tayo ti pada tayo nga tao. Kasan tayo nga dadadaelan wenno aramiden dagiti banag amang pasakit kadagiti sabsabani ayatan nagagabsat. Anya ti masao kadagijay mangitan dudo ti ayat ti Dios babay ti panagtulnog da kadagiti bilbilin na adada dito iti talo nga mapasamak kadagiti tattao. Agtaginayon agbalenen na paset ti panagbiag da ti panagtulnog. Isu daytoy kunana umuna maawagan da iti nagasan. Nabindisyonan nga tattao kunaen ti Apokalipsis 22 versikulo 14. May kadwa, romang ay da. Ala kung kunatay, apay hanam ula romang ayen. Ni kabagis ko, ni karubak, nagpipintas ti balay da, nagado ti negosyo da, nagpipintas ti lugan da, kat siya kat hanam ula romang ayen. Gabintag salsalungasing tayo, tilintag ni Apo Dios. Hantay agtultulnog. Kat ti Salmo 1, versikulo 1, ken 3, kunatoy, dagiti tattao nga agraem iti Dios. Dagiti tattao nga agtulnog kadagiti bilbilin da rumang ay da di mula ket ti rumang ay gayem ngem nagtultuloy kang agbasol kuna di Proverbio 28:14 kuna na jay di danto rumang ay dagiti tattao nga agsalsalungasing handan to nga rumang ay nakita yo kakabsat alagriing tayo luktan tayo ti panunot ken ti baro nga bigat uno parbangon kadagiti panagbiag tayo. Ang mga lakit di adda dagiti bambanag nga saan tayo nga aramiden ket saan tayo met nga maragpat dagiti bendisyon ni Apo Dios gapu kadagiti saan tayo nga panagtulnog kadagiti bilbilin na. Di may katlo ang magunod dagiti agayat ken ni Apo Dios ti panagtulnog da maadaan dati kapya ken kinalinteg. Kapya ken kinalinteg. Isaya 48 versikulo 18. Isumulano da dumaket hantay makaturturog ada di biag tayo nga saan nga kalmado. Biag tayo nga saan nga natal na launay gaput awan ti kapya. Awan day diya kinalinteg ni Apo Isus nga marikna kadagiti panagbiag tayo. Apay! Inaldaw-aldaw tayo met gamin agsalsalungasing. Dagiti bagbagi tayo met kayat tayo nga suruten nga saan nga ti pagayatan ni Apo Dios. Dagiti bukod tayo nga panpanag na iti biag isumutten ti adda nga masurot nga may papilit kadagiti panagbiag tayo nga hammet nga kuna tayo ti pagayatam o Apo ti makiadda kanya. Ti panagipagpagnam kanya kiti daytoy nga biag. Kasano ti panakatungpal ti bilin ni Apo Dios adda dua kakabsat. Di Filipos 2 versikulo 10 ibagana babaen ti panakabalin ti Espiritu. Idalan na tayo dahil ang Espiritu ti panagbiag ti kinapudno.
ket ti may kadwa iti Roma 1 versikulo 10, ited ti espiritu ti pamati nagtungpal. Gayem, sa dinuman nga lugar pagtengtenggam dahito yung programa ti radyo. Di ka kadi isuko ti biyag mo. Ken Kristo tapno may kanakay iti panakabalin ti Espiritu Santo. Idinto at ti panagtulnog iti linteg isu ti aramid da apanakay paset tayo ana Diyosan akababalin na. Gayem adda tidakkala bendisyon ti panagtulnog. Agsipot ta managanan ka anagasan. Rumang ay ka. Madaan ka ti kapya. Talnagan kinalinteg. Iti panagbiyak mo. Di mo laawatan ni Apo Isus kat ko na mo, Apo. Awatin ka dito'y puso. Agsipot ta si kamot tinangibaga. No ayaten daktong palang niyo dagiti bilbilin ko. Kida ito yung aldaw, Apo. Ikarik ti panagtulnog ko. Kan isusurot ken ka. O Diyos may amalagaya tunay. Anyan nga nagimbag iti adal. Na managanan kami anagasat. Managanan kami ay anarangay at sa tao. Madaan kami ti talna kadigiti panagbiag mi. Agsipod tadda ka ang mga idaldala na nagsipod agbibiyag kami. Iti na impusuan a kinalinteg kinayat ni Apo Isus. Gaputi panagtulnog mi ken ka. Bendisyon ti aming nga pamilya. Iti kagayem, agdingdingeg katatunay ranod damat Apo ti pambendisyon. Agsipod tat Espiritu Santo isun iti mangidalan kada kami. Nga maddaan da iti Espiritu. Di managtungpal, kinagtulnog ken kagsipod na dinawat mina. Tinapatagan agad na po may sus. Amen.